Abarundi, icyo twama twibutsa urwaruka ni uko bokumva ko ubumwe buri mu bice myinshi cyane. Bobona iby'ubwoko by'ubuhutu n'ubututsi, ariko bobona ko ubumwe ari ukuraba ko dukingira ko iby'amoko bitokomera, iby'amadini bitohava bivuka, iby'intara, iby'imigambwe n'ibindi bishobora gutuma ukuntu abantu batandukanye mu kubaho, ivyo byotuma haza ubumwe bugatahungabana. Uno munsi rero aho tugeze naho gushima, nta ntambara iriho, mugabo turacafise umwasi w'ubukene, kandi nawe urumva ko ahungabanya ubumwe. Ni ngombwa rero ngo duhagarare turwane, iby'amoko bihere, iby'intara bihere, ariko n'umwasi w'ubukene wo mu masezerano y'ubumwe bw'Abarundi twarasezeranye ko Abarundi bategerezwa gukora maze kugira ngo uwo mwasi nawe nyine amacakubiri. Nico gituma mu ntara zose, mu makomine, mu migambwe, mu butandukane bwacu, mu banyamahanga bari ngaha, dutegerezwa kwama twiyumvira inyigisho z'ubumwe no kuraba icotosikaza ubumwe. Nuko mu miryango twokura twigisha abana bacu ko, nk'uko babivuze, turi Abarundi, ko kandi kugira ubwoko atari kosa, tukaca tugira ico mu butandukane bw'abantu hakabaho ubumwe, ubutandukane bw'imigambwe myinshi, ubutandukane bw'ivyiyumviro byinshi, hakabaho ubwo bumwe. Ni ukuvuga ngo umuntu agashikiriza ivyiyumviro byubaka igihugu. Uwo munsi uracafise insiguro, kuko bavuze neza no mu ijambo rya nyenicubahiro umukuru w'igihugu yuko aya masezerano ku bantu bubu, ku bazovuka n'abandi, ata muntu afise uruhusha rwo kuyobora. Ni ukwama twibuka ko mu Burundi kuva kera hari ubumwe, ariko ko kandi ko higeze kuba igihe atosekara, kugira ngo abana bacu bazokwame bavuga bati ntituzosubire kugwa muri uwo mutego. Ibi rero vyari vyatumye ubumwe butosekara, twame tubigwanya.